Tere, mina olen Reiko. Tere, mina olen Siim ja täna me teeme kraade. Ja nii lihtne see ongi. Esmalt pead sa teadma, mis asjad on üldse kraadid. See on 90. See on 1,8. See on 6. Ja see on 5 nett. Üldjuhul paremjalge eessõitjad teevad kraade vasakule ja vasakjalge eessõitjad teevad kraade paremale. Aga ei ole keelatud ka see, kui sa oled näiteks vasakjalge ees ja teed kraade vasakule. Sellest jahtuvalt hakkavad hiljem mõned trikid nägema teistmoodi välja, aga sellest ei ole midagi hullu. Esimese asjana tasub valida rämp, millel tunnen ennast mugavalt. Minu jaoks on see tavaline flybox või flyout. Seejärel lähed rämbile, natuke suurem hoog kui muidu ja alustad keeramist. Juba rämbi serval hakkad keerama, keerad esimesena pead, õlad, puusad, jalad ja keerad. Alustad kraadi tegemist samm-sammuna. Ehk siis esimene kord lähed õhku, teed näiteks 30 kraadi, järgmine kord 60, siis 90 kraadi. Ma näitan ühe ette. Ja mitte midagi ei juhtu. Kui sa nüüd jõuad seal 90 kraadini ja tahad rohkem teha, siis hakkab juhtuma see, et maandudest pead sa hakkama tegema fake'it. Ehk siis maandud ära ja pead hakkama tagurpidi vältama, et üldse edasi minna. Aga selles ei ole mitte midagi jubedat, võtta seda rahulikult, sest need nagunii väikese hooga ja sul ei juhtu mitte midagi. Oi, natuke oleks vist rohkem. Kui sa nii kaugel ära jõuad, siis võid kas teha fake'i lõpuni või hoopis hakata 3 kuud õppima. Kui sa nüüd tahad hakata 3 kuud tegema, siis pead selleks lihtsalt rämbi peal natuke kiiremini tööle tõmbama, võid kehaga minna sirgemaks. Vaadata peaga kõrgemale, sellepärast siis keerad keha kiiremini. Vaatad, otsid maandumist. Võid vaadata veel peaga edasi, isegi kui sa oled ära maandunud, sest pea on kõige tähtsam asi üldse. Kui see jääb seisma, siis jäävad õlad seisma ja kogu ülejäänud keha. Nii et otsid ja läheb kraadidest puudu, siis sa võid teha läbi täpi 3. See tähendab siis seda, et sa surud jalad sirgeks kuskil 2,7 peal ja keerad veel edasi, vaatad peaga ja keerad lenks edasi ja sa peaksid saama 3 kuue tehtud. Ja kui sa saad täpiga 3 tehtud, siis võid hakata järjest kiiremini tõmbama, tagaratast kõrgemale. Ja ongi kraadid tehtud. Ehk siis 2,7 peal tõmbad endale tagaratta pepoole täpselt nagu teeksid pannioppi. 3 kuus on jälle selline trikk, mida saab absoluutselt igal pool teha. Siis ma annaksin teile väikesed nipid. Kui saad hakata panniopist kraadi tegema, siis tasub alguses nii-öelda vaestada. Ehk siis, et võtad suure kaare sisse, võid teega lausa 90 kraadi teha ja alles siis hüppad, keerad, maandud ära. Nüüd 1,8 puhul on see, et üldjuhul sul on palju rohkem hoogu, kui sa arvata oskaks. Sellepärast, et sa võib-olla maandud natuke piltu, sa sööb hoo ära ja siis sul ei jäägi aega fake'i tegemiseks. 3 kuuega on palju lihtsam, seal võid kas või koha peal teha, lihtsalt lähed väikese hooga, varastad neid kraade, tõmbad täie jõuga üles, 2,7 juures tõmbad endale tagaratta ilusti alla, see on alguses raske osa, aga ei ole midagi raske. Kui sa tahad nüüd hakata kraadi kuskilt alla tegema, siis pead arvestama sellega, et sa põrutad palju rohkem kui kuskilt otsa alla. Ehk siis, kui sa näiteks 1,8 alla, sa pead jälgima, et sa maandud liiga palju tagaratta peale, sest muidu võib sul üle visata ja ei tohi ka liiga palju esiratta peale, siis sa põrutad väga hullult rammeid. Nüüd 3 kuue puhul on see, et sa pead kindlasti maanduma tagaratta peale. Näitame ette. Ja ilusti tagaratta. Kui tahad mingit distantsi 3-ga läbida, siis on vahepeal selline tunne, nagu sa lendaksid umbes sellises asendis alguses ja siis järsku tõmbad endale 3 järgi. 3 kuud kuskilt üle, näiteks üle flyboxi, spine'i või kust iganes, on vaja juba natukene rohkem kontrolli ja esiratast alla suruda. Selleks siis üritad teha 3 niimoodi, et vaatad siit kas üle õla allapoole või lausa
kaen laugu vahelt läbi ja tõmbad tagaratta endale alla ja siis keerled. No, sa võid põhimõtteliselt niimoodi ka keerata. Ja, no, enam-vähem niimoodi. Olgu, tegelikult see nüüd nii lihtne ka ei ole. See võtab ikkagi päris palju väljutamist, aga ära kindlasti alla anna. Nagu ikka, kindlasti pane meile like, share, subscribe ja kõik muud lahedad asjad ning anna ka teada, mida tahaksid näha järgmine nädal. Peace! Ema! Kas on mõte?